lire très peu, puisque Martin Adamietz me fait l'honneur de lire. En tant qu'artiste, il le fait mieux, 1000 fois mieux. Je voulais simplement dire que c'est ce recueil qui doit tout à Armand, qui depuis des années me dit « fais quelque chose sur la poésie spirituelle, la poésie réflexive ». Alors je le considère comme un recueil fait sur 45 ans, vous vous rendez compte comme on est vieux? Moi, en tout cas, pas vous. Il y en a des poètes de 69 jusqu'à très récemment. Alors c'est la deuxième partie du diptyque par rapport aux poèmes d'amour qui ont paru aussi chez BF avec l'iconographie d'Anne Muller-Lassé il y a un an ou deux. Et si Dieu nous prête vie, il y aura une troisième partie du triptyque, comme il convient. Ça serait les poèmes regroupés sur la nature. Beaucoup de ces poèmes sont parus dans diverses revues ou ont été collationnés, donc, pour essayer de faire corps, de faire structure. Et ma foi, j'ai beaucoup traîné à le faire et à la fin, ça s'est fait quasiment tout seul. Mais encore une fois, heureusement qu'il y avait Armand. Alors, je vais juste lire trois petites choses. D'abord, Guy Heitz, que je n'ai pas connu, que Armand m'a fait connaître son œuvre, très grand écrivain alsacien, tout petit quatrain, toucher du doigt les vigiles de papier à Guy Heitz, écrivain alsacien in memoriam. On passe la chair du doigt sur le repli bombé de l'écriture, signal pour celui qui ne cesse d'attendre que la grande bouche des livres s'ouvre sur les paumes de l'équarrisseur. Et en hommage à Camille Hirtz, peintre alsacien, mot voilé. Mot bleu voilé qui vrille sur le bleu plus clair, paroles en submergées pour que la forme lui survive, bouches convoquées pour leurs cris désormais inaudibles, quand les mots inutiles miment les mots. Strasbourg, Mont Strasbourg, c'est l'église Saint-Thomas, entaille dans les tuyaux d'orgue et dans le cœur du grès. La voix trop forte n'est pas celle de l'homme. Lui mené par les pierres, les vœux, les chants, corniche où il repose, à toucher le vide. C'est le mortier du souffle des ancêtres qui le retient. Et puis, un petit texte qui m'est venu ce matin dans Strasbourg retrouvé, Noch März. À cette échéance, on a marché sur la pointe des pieds, sur le nouveau chemin de l'île, retrouvé les guetteurs à l'angle de l'ancienne douane, salué le chevalier Ritter, dont l'enseigne mène ou détourne les réformés de Saint-Guillaume, ou laisse de nouvelles encoches dans la meulière les échos des passions de la veille de Pâques et de l'Avent. Jean-Sébastien Bach. Et l'on suit rue Munch, le chemin du Dirigent, vers la fabrique fermée, le Sternenstuhl, cadenassé, où veille encore, comme à l'étage du Maurekopf, l'ombre de Jean Christian. Et la trace légère qui prolonge, dans l'avant-nuit la main, des figures du pilier des anges, et les livres de Gangloff supplés, au nouveau silence qui recouvre les controverses, les mystères modernes, sous les talons des bottines, les révoltes rue Mercière, en écharpe se déposent sur les pilotis clandestins du dôme. On accueillera quand même les innocents. Hérissée de cénotaphes visibles, invisibles, la ville attend qu'on la feuillette, et le silence des cadenas l'oublie.
Martin. Quand Vladimir m'a donné son livre, je me suis proposé de m'arrêter à certains textes qui m'ont retenu mon attention première. Voilà, sans autre façon de faire, donc je vais parcourir ton ouvrage. Que je lise une première fois là et une première fois ici, alors. Peut-être, hein, c'est ça. Faire deux fois. Écrit. La poésie, c'est l'instrument rajouté et qui circule, bouche close, et ne daigne s'exhaler que par lassitude, quand nos lèvres, après tant de veilles passées à fredonner en leur mutisme, s'adressent enfin aux séraphins endormis, endoloris, raniment l'arbre porte-caresse de son souffle, accélère le mûrissement des louanges mutuelles, appelle à cette simultanéité dans la frappe des mains, quand les vigies appréhendent l'innommé. Faute de voir, épeler une à une les lettres à tâtons d'une lumière pour en garder le goût. Au tout début, cahier mordu par le matin, comme les griffes de la main creusent la paume, s'éteint le feu noir, vigile immobile au tout début des sources. Retrouver au matin la parole écrite. Retrouver au matin la parole écrite comme réduction du rêve devenu plus dense, comme la feuille restée dans la forêt après la mort végétale, atteste que fut là le lieu de l'étreinte. Heiligenberg à la belle saison, alors qu'il ne s'agit pas de feuilles ni de saison, mais du tutoiement, enfin, de l'infini. Le souffle parle à notre place, dit ce que la bouche ne peut. Allonger et dire le souffle projeté en avant de la parole. Grandit. Les roues du vélo laissent encore l'empreinte de cette jeune fille, là, brassée de rire accrochée aux branches et plumes qui passent de l'épicéa aux cheveux trop courts, reviennent à la moins haute branche, celle qui retient les battements d'un cœur devenu trop grand. Aux couleurs d'une chrysalide, l'enfant s'avance seul, soleil entre les dents. Silence pour tout aveu. Chemin passant, passé que je ne prendrai plus, j'éprouve le grain des mottes de terre entrées dessous mon ongle. Peu de glaive reste. On me demande la couleur du dessous de l'aile du vautour. Je sais, et ne répondrai pas. À chaque pas, l'horloge tourne à l'envers et le temps rajoute du retard à chaque pas, entasse les grands gestes muets du langage morse des marins pour dire ce qui est désastre accumulé et depuis quand, ce qui est trop longue perspective d'ascension par la face la plus hostile. Quand il y a telle concentration de cendres, on ne craint plus qu'elle nous bouche les yeux. On sait trop la lutte inégale, et pour traverser au mieux ce gué, on s'en remet à la patience du sommeil. Au cimetière juif, les herbes. Au cimetière juif,
Les herbes, plus hautes que les tombes, tournées comme elles vers l'étoile de l'Orient, disent que la nature est homogène et le toit de verdure ondule, cache le chuchotis des morts qui se donnent leurs mains de marbre et complotent leur évasion plus sûre vers la maison aérienne de Moïse. Abishai 2009. Installez-vous, installez-vous. De la place là derrière. Il y a des chaises là derrière. Venez là derrière. Je vais te frire comme elle. Vous avez un mot des parents? Il dit ça en père de famille. Va s'étendre. Dans la lumière pauvre du matin, un seul cri d'oiseau, un seul silence d'homme, et le jour, exagérément, sur les champs de notre oubli. Semaille. L'oiseau porte rêve, creuse, fouaille dans le secret des sillons, montre la voie au laboureur ébahi, évite la mare des sommeils. La boussole du soleil lui donne le lieu et le sextant de la fin oblige à recouvrir les futurs blés d'une couronne d'ailes. Suspendre à Louis-René Desforêts, Memoriam. Suspendre cette veille, ce trop d'attention vigilante à l'affût des êtres à nouveau absentés. Suspendre cette veille, ce trop d'attention vigilante à l'affût des êtres à nouveau absentés. Ne plus laisser sointante la concentration des pics et des herses dressées. Refuser d'aider cette tempête à émietter plus vite le grès. Insomnie. Cette ronde immobile qu'est le temps, son cadran horizontalement posé face à la perpendiculaire de l'insomnie. La main retient tout le poids du haut du corps qui dort, les yeux ouverts, du front qui ne veut pas livrer le secret des couleurs du printemps. Alors, c'est du cœur que s'élèvent les vibrations, les paroles tactiles, le tac-tac vigilant qui permet à l'amour aveugle de traverser le boulevard de la nuit. Et ce noir se concentre au plus secret du ventre. Protéger. L'heure protégée. L'heure où s'entendent les craquements entre les alvéoles, les oreillettes, et où l'œil voit dans le noir, où les premiers se lèvent, ne savent pas qu'ils sont les premiers, ni l'aura dont rayonne timide leur visage de demi-nuit. L'heure, enfin, nécromancienne du sommeil qui dit la bonne entente, l'assurance d'un supplément proche de couleurs exhalées, d'affrontements bénins du bleu et du blanc. Et le noir restera l'animal familier. Volute expirée, la plume rapproche le rêve de la porte nouvelle. Passé le seuil du papier, il recevra un nom. Sa langue s'y délira, se déploiera en cartouche ailée, et son secret accompagnera en joyeuse volute l'air expiré par le dormeur.
rêver de rêver, immobilité des fuites. Ce livre que tu lis, quand tu dors, tu en tournes les pages, une à une, au rythme de ton rêve, et tes lèvres en psalmodient la fin. Élongation, et la morsure du jour passe la fenêtre, les paillettes droites du matin désenclavent la roideur archaïque des lits aux draps aveugles, qui apprennent qu'ils sont blancs, par le plus blanc encore, des flèches d'élongation de l'astre subreptice, qui inscrit sa marque sur le dos des dormeurs. Debout désormais, en ligne droite désormais, aligner son pas sur celui déjà là, dicté par les pierres qui attendent entre les glaises. Là, notre empreinte ne s'imprime pas. En un secret saisissement, les mains magnétiques psalmodient des arrondis définitifs. La sueur vient rouvrir notre œil à la lumière épaisse du matin. Le réveil rameute les longs doigts que la nuit brève avait détournés, réenfouis. Son eau lustrale vient guérir l'entaille au creux secret des lèvres. Carrousel. Carrousel, quand l'eau du soleil dessine les carreaux de la croisée sur le mur que le regard traverse. Mémoire. Sur le gravier incrusté de la mémoire et de la page ancienne s'annonce la notation grêle du premier oiseau de ce matin. Couleur. La couleur entre par les coins des cils, soulève le dormeur au linceul entr'ouvert. Et l'arbre se dessine sur le tableau aveugle et sa branche s'étire hors du cadre pour l'oiseau. C'est dans la transparence de la trame qu'on entrevoit le sens réduit à cette dernière poussière, décoction, qui dit enfin la lettre unique et porte l'imprégnation comme un choral des plus humbles. Les morts sont dans les fibres de la parole tue, enfin frôlée. Qui nous accompagne dans l'immobilité étanche de la verdure et des sommes longues qui commencent, longues par le zéro, on reconnaît l'ami absent à l'initiale des fleurs, qui est celle de son prénom. Veiller. Veiller, c'est respirer à contretemps des dormeurs. Écouter le flux maçonné des humeurs des veines de la maison. Compter intégralement toute couleur qui échappe au noir. Soutenir les deux verticalités de la lampe et de la flamme. S'étonner que la nuit se résorbe en taches de fumée sale. Reste de ces traces de doigts. Noctométrie. C'est prolonger toujours l'esquisse qu'elle laisse de l'arbre, au bout le plus fin des branches, par cette ampoule chatoyante qu'on appelle bourgeon. La nuit qui revient. 1. Retourner à cette nuit après ce court instant du temps de la lumière. Sa clarté n'était qu'interlude violent entre deux rêves. Elle n'a pas dissous cette image du dormeur horizontal. Il ne faudra pas rouvrir les yeux. 2.
La nuit retient son cri, bouche fermée. Seul un murmure s'échappe entre ses dents, que sont les rangées de hauts peupliers plantés régulièrement. On ne comprend pas ce qu'elle marmonne, mais on sent, à la chaleur préservée de son souffle, qu'elle évoque, parlant en son rêve, les caresses que lui a offertes hier en mourant dans ses bras, le premier jour du printemps. Que la nuit colore les calices vides que nous lui présentons. Sur les murs de la chambre du monde, la nuit se dépose, couche de suie sur les murs de la chambre du monde. Il faut gratter de l'ongle du souvenir pour retrouver la couleur sans pareille des papiers peints de l'enfance. Bleu ciel. Avant sommeil, attendre que revienne le vif du ressenti, l'allure qu'on ne peut revivre ni seul réimaginer, cavalier sans cheval et jouteur sans compagnon, sans balle et sans illusion de couleur. Attendre. Sommeil. Le sommeil, ce sont deux papillons de nuit qui viennent occuper l'orbite vide de nos yeux, s'y poser, y battre constamment des ailes pour nous apprendre à voir dans le noir. Au matin, ils s'envolent. Matin, solstice d'hiver. Ce corps qui tarde, grince, à se relever jusqu'à l'étoile, ce bleu de lait trop tard venu, et les grains de lumière bout à bout qui font notre tapis du jour, et le géranium qui ment, rouge, on est en décembre, et la lumière des hommes inutile, pessimiste. Il y aura soleil. La maison des morts. La maison se fait entendre à chaque mort plus fort. Quand le souffle dernier, celui qui emporte l'âme, s'y est répandu, resté. Chaque lit, chaque motif géométrique sur le sofa dessiné est rehaussé par ce pli supplémentaire de plus en plus léger, ce corps qui s'en va. C'est ce tout petit creux qui rappelle la manière de se tourner vers la lumière quand on dort. C'est l'angle imprimé une dernière fois à la lampe de chevet. Le silence efface presque toutes les traces. C'est le nom de la maison qui les portera. Paris. Dans les rues de Paris, je cherche sur les visages de mes amis morts et je les trouve. Dans les rues de Paris, les figures se précipitent. Feux grégeois jetés à mon visage, un par un se précipitent. Et je baisse la tête et je baisse les yeux, ne voulant pas leur apprendre leur vrai nom, ni leur prédire l'inanition, à ce rebord de la rue, à ce rebord de la mort. Dans les rues de Paris, il ne convient plus de percer le rideau de l'essence. L'inconnu doit rester inconnu. À ce début du temps de mort, vite, avant que la vie cesse de s'inscrire là, faible en coche, et que la trace des pas sur la pierre soit recouverte d'une autre pierre, devienne fossile, dentelle de vent, toile diphane qui savait emprisonner la brise, voile porteuse portée, avant que le suaire ne survive à l'homme et la rouille des clous aux doigts du
pianiste crucifié, vite avant que la mort, un instant, ne fasse mine de survivre à la vie, ne mime les yeux, les joues, la coiffe, et garde la bague au doigt. C'est le sourire qui meurt